Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, ninh zuqc mietc nyei gaengh se jangx. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei mienh za'gengh zoqc, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov ganh, da'faanh zoux maiv luonx horngh sic, maaih miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuh win-mienh, mangc gaax naaiv dorngx baaix miuc-fangx, gorngv doz mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh Diex nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Ih zanc mbuo maiv dungx tuix baac, mbuo horpc zuqc sienx wuonx Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem Ziouv Yesu. Jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv, maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Ninh heuc mbuo yiem mienh yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaax mingh nitv fatv Ziouv, Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh eix. Ziouv aac, maaih maaih haaix dauh zien hnangv meih, kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoqv haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien leiz duqv nyutc maengc fingx, longc jiex nyei seix maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. O Ziouv, meih zoux wuonv haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun hnamv hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc ndaauv doic deix nduov mienh nyei mienh, zoux torngv baaix tengx dangx jienv mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx yie hingh jiex win-wangc, zoux ndaauv kaux dorngx yiem nzauh nyei hnoi, zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh. Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv kaux dorngx. Ziouv, Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Meih dangh yie nyei zuiz yiem Ziouv nzangc jaax. Meih daaih weic yie mun yie ziangh weic meih. Meih nangv hingh jiex mienh cingx daaih nyei qaqv. Meih bun nqoi ndoqv yie nyei zuiz-lingh. O Ziouv, dongh zuoqc yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Tov bun yie nyei m'zing haih buatc Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax. Bun yie hnyouv hnamv nzengc Ziouv, hnamv taux yie daaih. Yie nzuih baengc ceng meih Ziouv, yietc seix baaux nzung ceng meih Ziouv, fungx yie maengc bun nzengc meih, zoux meih nyei bou. Tov bun yie nyei buoz-zaux haih fu-sux yie nyei Njoux Ziouv, bun yie mbuox Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv bun maengc. Longc ziangh hoc fu-sux Ziouv, longc ziangh maengc caux longc zingh nyeic, longc zingh ginx caux zinh nyaanh fu-sux meih Ziouv. Tov bun yie zunv dingc hnyouv hnamv Njoux Ziouv. Tin-Hungh yaac hnamv mienh, sienx dingc Ziouv, sienx ei Ging-Sou, tov Singx Lingh dorh jienv jauv mangc dingc Yesu. Jiu-baang nyei mienh naaic, ninh mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei mienh. Naaiv yietc nyungc mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Naaic taux mbuo nor, mbuo zien-zien gorngv mbuo gengh haih sienx Yesu, mbuo gengh haih heuc ninh zoux Ziouv, mv baac mbuo mv mbuoqc ninh nyei fai? Ei Ging-Sou naaic mv haih orqc. Se gorngv mbuo gorngv mbuo heuc Yesu zoux Ziouv, mbuo mv mbuoqc ninh aqv, ninh mv zeiz zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo mv mbuoqc ninh zoux Ziouv. Jiu-baang mienh mbuoqc Yesu zoux Ziouv, Yaagorpc Sou 4 zaang 7 yiemc, Lugaa Sou 4 zaang 46 mingh taux 49. I kang orqc, liuz nor mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih, fai gorngv mbuo zueiz jienv naaiv deix orqc, mbuo mangc guaic fangx linh orqc, maaih jienv Janx nyei nzaangc nyei, liuz nor mbuo mangc jienv naaic duqv nyei. Mv baac mbuo maaih mienh Ging-Sou deix mbuo koi jienv, fai gorngv mbuo koi jienv mbuo m'normh muangx doz yaac duqv nyei orqc. Yaagorpc Sou 4 zaang 7 yiemc, hnangv naaic, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv, oix zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, ninh ziouc biaux meih mbuo. Maaih camv nyei orqc, ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo yaac mv ngaengc jienv mienv nyei hungh. Liuz zanc-zanc zuqc mienv ging borqc ninh mbuo orqc. Lugaa Sou 4 zaang 46 mingh taux 49, naaiv Yesu gorngv nyei waac. Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie, Ziouv aah! Ziouv, yaac mv ei jienv yie mbuox meih mbuo nyei waac zoux? Haaix dauh daaih lorz yie, haiz yie nyei waac yaac ei jienv zoux, yie oix bun meih mbuo hiuv duqv wuov dauh hnangv haaix nor. Ninh se hnangv laanh mienh gomv biauv wetv duqv ndo, bangc la'bieiv-baengh gu'nguaaic ceix jiez. Wuom yiemx, wuom guaatv, biauv yaac mv mbaang, weic zuqc ceix duqv wuonv. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie nyei waac yaac maiv muangx, maiv ei jienv zoux, se hnangv laanh mienh gomv biauv yiem ndau yaac maiv maaih gorn-ndoqv. Wuom yiemx, wuom guaatv, biauv ziouc lomh-lomh nyei mbaang waaic nzengc. Se gorngv mbuo heuc Yesu zoux Ziouv nyei mienh orqc, mbuo mv daan gorngv zuqc mbuoqc Yesu nyei mienh aqv, mbuo muangx ninh nyei waac, ei ninh nyei waac nyei mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc Ging-Sou orqc. Ziouv aac, yie zuiz-mienh, zuiz-mienh duqv Ziouv nyei en gengh hlo haic douc Ziouv nyei waac. Mv baac zuiz-mienh hnangv, tov Ziouv longc nyei nzuih douc meih nyei waac. Tov Ziouv mbenc nyei hnyouv, fioux nyei hnyouv, nzaaux nyei hnyouv, bun yie haih douc meih nyei waac. Ziouv, meih mengh mengh nyei gorngv, heuc meih zoux Ziouv nyei mienh oix zuqc mbuoqc meih. Ziouv aac, se gorngv yie mbuo zaah yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv nyei mienh, maaih norm dorngx maaih nyungc yiem yie mbuo nyei maengc, maaih kangv yie mbuo mv mbuoqc meih zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mv bun meih gunv nzengc yie mbuo nyei maengc. Se gorngv yie mbuo mv fungx yie mbuo nyei maengc bun Ziouv gunv nzengc, yie mbuo fungc haih, fungc horpc zuqc heuc meih zoux Ziouv. Se gorngv yie mbuo mv muangx meih waac, mv ei meih waac, mv mbuoqc meih waac yiem yie mbuo nyei maengc, zoqc deix camv deix yiem yie mbuo maengc maaih ziangh hoc, Zaangc Diex, yie mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev hnangv I^saa^yaa gorngv nor, yie mbuo zoux orqv nyei sic, yie mbuo nyei hnyouv ngaengc meih, doix-dekc meih, doix-dekc meih nyei zien leiz, doix-dekc meih nyei juoqc setv, meih nyei fiem-fingx, doix-dekc meih njaaux nyei waac, mengh mengh nyei naaiv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, meih nyei waac, meih nyei za'eix gengh mengh nyei naaiv Ging-Sou, bun yie mbuo mv daan gorngv yie mbuo zuqc longc nzuih nyiemc meih zoux Ziouv, mv baac yie mbuo nyei maengc gaax zuqc mbuoqc meih zoux Ziouv gunv norm-norm dorngx, gunv nzengc yie mbuo nyei hnyouv, gunv nzengc yie mbuo nyei hnamv nyei jauv, gunv nzengc yie mbuo zoux nyei sic. Mv baac yie mbuo mouz laanh mienh yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo zuiz-mienh. Mv gunv gorngv yie mbuo nyei hnyouv ndongc haaix oix mbuoqc Ziouv, maaih nyungc yiem yie mbuo hnyouv baeng jienv yie mbuo ngaengc jienv meih. Weic naaic tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv haih mau daaih, haih nyunc mbuoqc meih, haih nyunc ei meih, haih nyunc muangx meih waac. Tov Ziouv koi nqoi yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo hnamv nyei, bun Singx Lingh zoux fin-saeng, njaaux yaac dorh Ziouv nyei waac daaih zanc-zanc zanc jienv yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv longc meih nyei waac yungz yie mbuo nyei lingh wuonh, bun yie mbuo nyei lingh wuonh haih wangc siangx, weic bun yie mbuo nyei hnyouv yaac haih wangc siangx, jorm hnyouv fu-sux meih. Zaangc Diex, tov Ziouv bun douc Ziouv nyei waac mienh, yie zieqv duqv gorngv zuiz-mienh. Mv baac tov Ziouv dorh yie gorngv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie haih porv Ziouv nyei waac mengh nyei, bun Ziouv nyei mienh, dongh Ziouv heuc nzuonx daaih mienh, meih ba'gi yungh mienh, yiem meih ba'gi yungh ciangv nyei mienh, bun ninh mbuo gengh jorm hnyouv muangx meih doz oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux, dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu Giduc nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Sienx Tin-Hungh nyei mienh se mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh. Sienx Tin-Hungh oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuoqc Tin-Hungh se benx zorng-zengx, benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh. Mienh hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Weic mbuo heuc Yesu zoux Ziouv, biux mengh gorngv mbuo mbuoqc ninh, fai gorngv mbuo muangx ninh nyei waac nyei mienh, fai gorngv mbuo ei ninh nyei waac nyei mienh. Sienx Yesu mienh hnangv nor, maaih deix mienh gorngv yie mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc, mv baac ei Ging-Sou naaic dongh mbuo mbuoqc Yesu nyei mienh, muangx Yesu nyei waac nyei mienh, ei Yesu waac nyei mienh. Se gorngv mbuo mv mbuoqc, mbuo mv ei, mbuo fungc haih zien-zien heuc ninh zoux Ziouv oc. Weic naaiv mbuo buatc taux Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix, maiv zeiz dauh dauh mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Hnangv mbuo baaux nyei nzung oc, hnangv mbuo zorqv Ging-Sou daaih gorngv yiem naaiv Matv^tai Sou da'7 zaang 21 yiemc, mbuo kungx heuc, kungx nzuih heuc hnangv. Nzuih heuc Yesu zoux Ziouv naaic oc, mv zeiz mbiuv oc, mv baac mbuo nyei maengc ziangh mbuo zoux ei oc, kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix. Tin-dorngh Diex nyei eix naaic biux mengh yiem Ging-Sou. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv daan gorngv longc nzuih heuc Yesu zoux Ziouv, mbuo nyei maengc oix zuqc zoux sic bun cing gorngv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Nzuih heuc Yesu, maengc mbuoqc Yesu caux ei Yesu naaic mbiuv oc, naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh. Zinh ndaangc oc, mbuo ei, mbuo muangx, mbuo mienv muangx baamh gen nyei jauv, mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo ei Tin-Hungh Diex oc, fai gorngv tin-dorngh Diex nyei eix zoux. Mbuoqc mv joux waac nor, Janx-Gikc waac gorngv taux gorngv ninh hnangv nor. Janx-Gikc waac nor, yiem Ging-Sou nyei waac naaic gorngv, mbuoqc mv joux waac naaic dorh daaih mbaih ga'ndiev nor, mbuo mienh nyei waac faan daaih nor, dorh daaih mbaih ga'ndiev nor, naaic hnangv nor mbuoqc mv joux waac naaic. Eix leiz se yiem zoux baeng nyei waac nyei gorn, dorh baeng daaih mbaih jienv yietc guanh yietc guanh nyei ei baeng-bieiv. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zoux jiu-baang nyei bieiv fai gorngv m'nqorngv, dongh mbuo oix zuqc mbuoqc, oix zuqc ei, horpc zuqc yiem ninh nyei ga'ndiev. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei, mbuo zuqc yiem ninh ga'ndiev mbaih duqv horpc. Weic zuqc E^fe^so Sou da'1 zaang 22 yiemc gorngv, Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv Giduc nyei zaux-ndiev, paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. E^fe^so Sou da'1 zaang 22 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, hnangv zoux baeng nyei mienh mbuoqc baeng-bieiv nyei hatc maaz. Zoux baeng mienh naaic, mbuo zuqc ginv mbuoqc. Baeng-bieiv naaic, mbuo maaih yietc kang yietc kang nyei oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv taux zoux baeng nyei mienh, hnangv yie gorngv, yie mv zoux zoux baeng, yie mv zoux jiex baeng nyei mienh, mv baac yie doqc taux zoux baeng mienh oc, ninh mbuo maaih nyei, Meiv Guoqv deic-bung naaic, ninh mbuo maaih yietc kang yietc kang zoux baeng nyei mbaih. Ga'ndiev aiv jiex wuov kang oix zuqc muangx gu'nguaaic kang, gu'nguaaic kang zuqc muangx, muangx taux ga'ndiev hnangv jiex wuov kang, yiem mbuo nyei deic-bung naaic hungh diex oc. Zoux baeng-bieiv, mbuo buatc njiec taux general, mbuo buatc yietc kang jiex kang, naaic oix zuqc hnangv nor mbaih duqv horpc. Hnangv zoux baeng nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor mbaih, oix zuqc mbuoqc baeng-bieiv nyei hatc maaz. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zoux Yesu nyei baeng nyei mienh, mbuo oix zuqc mbuoqc Yesu nyei hatc maaz, oix zuqc muangx Yesu, ginv mbuoqc oc. Fai gorngv ginv yiem mienh nyei hatc maaz ga'ndiev naaic, yiem Tin-Hungh hatc maaz ga'ndiev naaic, mbuo zuqc ginv oc. Zoux baeng naaic mv maaih da'aapv. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaic benx fangx nqaengc jiex oc, bun mbuo mangc taux yiem ganh norm deic-bung nor, ninh mbuo mv oix zoux baeng yaac mv haih fungc zoux. Meih buangv 18 hnyangx fai oc, meih zuqc mingh zoux baeng mbu'ziex mbu'ziex hnyangx. Lungh ndiev naaic maaih ziex norm deic-bung hnangv nor, mv baac Meiv Guoqv deic-bung naaic ninh mbuo mv zeiz hnangv nor. Haaix dauh oix zoux baeng, ninh mbuo ganh zuqc ginv mingh zoux baeng. Ginv mingh zoux baeng nyei mienh oix zuqc ginv mingh mbuoqc dongh zoux baeng-bieiv nyei mienh. Sienx Yesu yaac hnangv nor oc. Mbuo sienx Yesu mienh, Yesu, mbuo Yaakopv mengh mengh nyei gorngv oc, mbuoqc Yesu benx mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz fai Yesu nyei mienh. Yesu ganh yaac zoux nyungc zeiv oc, ninh ginv mbuoqc Zaangc Diex. Mbuo jangx duqv saah? Yesu doz benx baamh mienh nyei ziangh hoc ninh hnangv nor oc. Ninh gorngv mv zeiz nyei eix, mv baac ei Die nyei eix ginv mbuoqc. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, hungh hec nyei mbuoqc Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei mienh. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mv daan gorngv mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh hnangv, mv baac Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc dongh maaih hatc maaz gunv mbuo nyei mienh. Se gorngv mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh nor, gauh hungh hec bun mbuo mbuoqc mienh, yaac gauh hungh hec bun mbuo laanh mbuoqc laanh. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo laanh mbuoqc laanh. Hnangv naaic gorngv taux mbuoqc weic baamh mienh naaic, zoux haaix nyungc Ging-Sou gorngv taux ziex kang nyei oc, weic zuqc mbuo baamh mienh aah, mbuo mv oix mbuoqc. Baamh mienh aah, mbuo mv oix mbuoqc, mv baac Ging-Sou maaih ziex norm dorngx mengh mengh nyei gorngv taux gorngv sienx Yesu mienh, mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh zoux Ziouv nyei mienh, mbuo yaac zuqc mbuoqc dongh Tin-Hungh bun mbuo, bun maaih hatc maaz nyei mienh. Corc mbuo doqc Lomaa Sou 13 zaang da'1 yiemc taux da'7 yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang da'7 yiemc, 1 Bide Sou da'2 zaang 13 taux 14, Tidatc Sou da'3 zaang da'1 yiemc. Gorngv jienv mengh nyei oc. Aav dangh mbuo mangc muonc gorngv, corc mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor mbuoqc dongh Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei mienh. Ging-Sou njaaux nyei waac mengh nyei gorngv mbuoqc Tin-Hungh caux mbuoqc Tin-Hungh paaiv nyei, bun maaih hatc maaz nyei mienh, yiem naaiv seix zaangc naaic duqv fuqv duqv longx, hoz nqaang yaac duqv orn-lorqc. Corc mbuo hoqc duqv mbuoqc nor, hnangv nor. Weic Tin-Hungh zoux hlang jiex nyei hatc maaz. Ninh paaiv hatc maaz bun baamh mienh. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh paaiv bun hatc maaz nyei mienh se dorngx mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, aav dangh mbuo buatc zoux auv nyei mienh mbuoqc nqox, dorngx mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Zoux baeqc fingx nyei mienh mbuoqc hungh jaa, dorngx mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo zuqc faix fim nyei yaac samx longx nyei taux longx nyei hatc maaz caux waaic nyei hatc maaz, baengh fim caux mv baengh fim nyei hatc maaz, mbuoqc horpc zuqc mbuoqc, mv horpc zuqc mbuoqc nyei dorngx oc. Hnangv nor, mbuo zuqc nyiemc ganh mbuoqc naaiv yietc nyungc jienv jiex bun taux mbuoqc naaic. Oix maaih hnyouv mbuoqc nyei naaic, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix mbuoqc Tin-Hungh. Weic nyiemc ganh zoux faix mbuoqc Tin-Hungh nyei hnyouv naaic benx ginv. Weic zuqc mbuo buatc lorqc, mienv nyei hungh naaic, yietc nyungc juoqc setv fiem-fingx naaic, ninh mv nyiemc ganh zoux faix, ninh ceng-hlo mv baac ninh gorngv cuotv daaih ninh gorngv, Yie oix, yie oix. Mbuo mangc taux I^saa^yaa Sou 14 zaang. Ninh oix zoux ga'hlang, zueiz ga'hlang, yiem gauh hlang Tin-Hungh. Ninh ceng-hlo, ninh mv nyiemc ganh zoux faix. Nyiemc ganh zoux faix mbuoqc Tin-Hungh naaic benx yietc nyungc ginv, benx nyungc Singx Lingh zoux nyei gong. Weic mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh, mbuo maaih siang-hnyouv, mbuo hnoi-hnoi oix zuqc ginv mbuoqc Tin-Hungh. Mbuoqc Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv yie sienx Yesu, yie mbuoqc Yesu dongh norm ziangh hoc mbuoqc liuz mv zeiz oc. Mbuoqc Yesu naaic oix zuqc hnoi-hnoi ginv dongh mbuo maaih qangx, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh Singx Lingh oc bun qangx mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo zuqc ginv nyungc-nyungc mbuoqc Tin-Hungh, mbuoqc Yesu. Mbuo buatc taux zoux gong, mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, yiem norm-norm dorngx, aav dangh ninh gorngv taux zoux gong nyei mienh oix zuqc mbuoqc gong-ziouv. Mbuo zuqc ginv nor, hnoi-hnoi naaic mbuo zuqc haih ginv hnangv nor. Tin-Hungh longc ziex nyungc dongh mbuo hnoi-hnoi zanc-zanc buangh nyei sic bun qangx mbuo ginv mbuoqc oc. Yiem mbuo maengc naaic hnangv nor, bun mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh hnangv Baulo gorngv yiem Lomaa Sou nor, nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc nyei se benx longx nyei sic bun taux mbuo. Hnangv naaiv nor mbuo buangh zuqc nyei sic naaic bun qangx mbuo haih ginv mbuoqc Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh. Deix baav mbuo buangh zuqc nyei sic oc, mbuo hnamv zaaic nyei mv baac mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac gorngv ninh longx bun mbuo, ninh hnamv mbuo, ninh cau fiem, mbuo mv cai ninh. Sienx Yesu mienh mbuo haih ginv yaac haih zipv Tin-Hungh nyei hatc maaz mbuoqc Tin-Hungh, bun Singx Lingh longc Ging-Sou nyei waac zorc njaaux mbuo, dorh mbuo gauh haih zuangv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc oc. Mbuo mangc taux i nyungc ih hnoi. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, mbuoqc Tin-Hungh gunv nyei jiu-baang mienh. Sienx Yesu mienh se benx jiu-baang mienh. Mbuo mbuoqc Tin-Hungh gunv nyei mienh naaic hnangv nor. Tin-Hungh za'gengh haih zien oc, mbuo buatc taux haih zoux zien mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh haih zoux mbuo nyei Ziouv, fai gorngv mbuo gorngv mbuo heuc ninh zoux Ziouv oc, mbuo haaix dauh mouz laanh mienh daux gaux mbuo heuc ninh zoux Ziouv nyei oc. Tin-Hungh gengh haih zien zien nyei zoux mbuo nyei Tin-Hungh, zoux mbuo nyei Ziouv, mv baac mbuo mv mbuoqc ninh nyei fai? Mbuo hnamv daaih haih hnangv nor nyei fai oc? Ei Ging-Sou, ei Yaakopv Sou ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh gunv. Mbuoqc Tin-Hungh gunv oc. Sienx Yesu mienh maaih eix leiz gorngv mbuo ginv mbuoqc zoux Yesu nyei, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei naaiv hnangv nor. Maaih deix mienh gorngv sienx Yesu liuz naaic hnangv nor, hnangv nor sienx Yesu. Mienh dorh jienv gorngv liuz naaiv deix waac sienx Yesu fai oc? Sienx Yesu nyei maengc naaic maaih eix leiz gorngv mbuo ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc yiem norm-norm dorngx. Ginv yiem Yesu nyei hatc maaz ga'ndiev nyei mienh, sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Ginv ei caux ginv muangx Yesu waac nyei mienh, sienx Yesu naaic hnangv nor. Sienx Yesu mienh naaic eix leiz naaic hnangv nor. Ei Ging-Sou naaic sienx Yesu mienh mbuo mv daan gorngv mbuoqc Tin-Hungh, mbuo yiem ninh nyei hatc maaz ga'ndiev, mbuo ginv muangx ninh nyei waac, ginv dorh mbuo ganh yiem Tin-Hungh nyei hatc maaz ga'ndiev, ginv zoux, ginv ziangh, ginv ei Ziouv nyei waac. Mv zeiz gorngv oc, mbuo ginv ei loz nyei maengc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Mbuo mv haih gorngv sienx liuz Tin-Hungh aengx nzuonx mingh zoux loz nyei sic hnangv dongh mbuo mv gaengh sienx nor. Weic zuqc se gorngv mbuo maaih siang-maengc, siang-hnyouv, siang-yungz jiex daaih mienh aeqv, mbuo zuqc benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo hnoi-hnoi mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei eix. Tin-Hungh nyei eix naaic yiem Ging-Sou. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc doqc Ging-Sou. Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo zuqc hiuv camv faaux yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo haih ei ninh camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv hiuv nyei. Mbuo yaac mv haih ei dongh mbuo mv hiuv nyei. Weic naaiv Tin-Hungh naaic ninh oix mbuo hiuv duqv ninh, oix mbuo ei ninh. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv mengh nyei mbuox mbuo, sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc cai. Hipv^lu Sou 12 zaang da'9 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo nyei cien die mborqv njaaux mbuo, mbuo yaac mbuoqc ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo yietc zei oix zuqc mbuoqc mbuo nyei tin-dorngh Diex ziouc haih duqv ziangh jienv. Mbuoqc Zaangc Diex ziouc duqv ziangh jienv mbuoqc Tin-Hungh oc. Ei Ging-Sou nyei jiu-baang oc, ei Ging-Sou jiu-baang mienh se gorngv meih mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, dorngc ninh nyei waac, dorngc ninh nyei eix, meih mbuo zuqc mborqv njaaux. M'daaih hnangv mbuo zoux die mienh oc, zorqv mbuo zoux die mienh mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo zoux dorngc nor mbuo mborqv njaaux ninh mbuo, fai mbuo gorngv njaaux ninh mbuo oc. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei, se gorngv mbuo gengh zoux ninh nyei naamh nyouz nor, mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, ninh daaih mborqv njaaux mbuo. Naaiv hnangv nor nyei njaaux mbuo weic zuqc hnyouv oc, longx nyei domh mienh aqv, mborqv njaaux mbuo nyei fu'jueiv weic zuqc ninh mbuo hnamv mbuo. Mv zeiz gorngv ninh mbuo ga'qiex, ninh mbuo qiex jiez daaih, ninh mbuo ga'qiex mv haih maaih ga'qiex cuotv daaih ninh mbuo mborqv mbuo, qiex jiez mbuo, mv zeiz hnangv nor. Mv baac zorqv ninh mbuo gengh hnamv mbuo, ninh mbuo mborqv njaaux mbuo heuc mbuo mv duqv zoux naaic. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaic ninh longx haic nyei Die, weic Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh mborqv njaaux mbuo naaic, bun mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih mbuoqc ninh, nzuonx daaih muangx ninh, weic zuiz bun mbuo zuqc daic, ninh bun mbuo duqv ziangh jienv, ninh oix mbuo ziangh yiem ninh. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, weic bun mbuo mbuoqc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Ginv sienx Yesu bun cing gorngv mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor. Haiz yie gorngv lorqc, jiex daaih norm buoqc zaangc oc, mbuo haiz taux mienh gorngv mbuo sienx Yesu. Sienx Yesu naaic ninh eix leiz naaic mbuo ginv mbuoqc Tin-Hungh. Weic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Weic naaiv oc, zien-zien sienx Yesu mienh mv haih gorngv yie sienx Ziouv mv baac nyei maengc mv mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Ziouv nyei hatc maaz naaic mv zeiz gunv jienv nyei maengc. Mbuo mv haih zien-zien heuc Yesu zoux Ziouv se gorngv mbuo mv mbuoqc ninh zoux Ziouv aqv. Naaiv hnangv nor, mbuo mienh nyei waac naaic gorngv mbuo daux gaux mbuo gorngv, Ziouv aac, Ziouv nor, yie dengv Ziouv nyei mbuox. Mbuo gorngv joux waac nyei, mv baac zien-zien naaic mbuo zuqc zaah gaax mbuo nyei maengc, mbuo gengh mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv nzengc mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv jienv gorngv bun mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, fai gorngv mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo mbuoqc mienv, mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, mbuo guei baamh gen. Sienx Yesu wuov zanc oc, sienx Yesu wuov norm ziangh hoc mbuo ginv mbuoqc Yesu. Maaih deix mienh gorngv, dongh ninh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc oc, naaic mbuo ginv mbuoqc Yesu, mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux. Sienx Yesu naaic hnangv nor oc. Ei Ging-Sou njaaux taux naaic, zorqv mbuo doqc taux Lomaa Sou da'10 zaang naaic mbuo buatc mengh nyei. Sienx Yesu wuov norm ziangh hoc naaic mbuo ginv mbuoqc Yesu. Mienh waac gorngv oc, mbuo mienh waac gorngv sienx Yesu, yie sienx Yesu oc. Mv baac Ging-Sou oc gorngv taux naaic zien-zien naaic yie mbuoqc Yesu zoux Ziouv. Maaih mienh camv nyei oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei nor, yiem ninh mbuo maengc oc, mienh dorh ninh mbuo nzamc mv deix waac nyei, fai gorngv ninh mbuo gorngv mv deix waac nyei oc. Mv baac yiem ninh mbuo maengc naaic ninh mbuo mv mbuoqc Yesu. Maaih deix ziangh hoc jiex mingh lauh deix nyei, maaih norm ziangh hoc maaih nyungc sic cuotv daaih yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo se ginv mbuoqc Yesu. Dongh norm ziangh hoc ninh mbuo gengh sienx Yesu zoux ninh mbuo Ziouv. Naaiv corc mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc nqaengc gorx cing gorx oc. Yesu ganh nyei gong-zoh oc, Yesu gorngv, Daaih gan yie maah! Ninh mbuo guangc jienv nyungc-nyungc nzengc daaih gan Yesu. Ninh mbuo buatc Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo buatc Yesu yangh wuom. Ninh gorngv, Bun yie caux meih yangh maah! Yesu gorngv, Daaih maah! Ninh cuotv mingh yangh jienv wuom, mangc dingc Yesu yangh jienv mingh. Mv baac ninh yietv mangc sic, mangc domh nziaaux, ndortv njiec wuom, Ziouv aah! Njoux yie maah! Mbuo buatc oc, Tin-Hungh njoux ninh, ninh bieqc nzangv mingh mbuoqc horngh gorngv Tin-Hungh zoux nyei sic. Mv baac nzunc baav yiem ninh mbuo nyei maengc oc, ninh mbuo buangh zuqc sic yiem wuov koiv, ninh mbuo gamh nziex gorngv, Ziouv aah! Njoux yie mbuo, yie mbuo daic loh! Ziouv bueix jienv njormh. Ninh mv sienx, mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo buatc oc, ninh gorngv mbuox Ziouv, Ziouv aah! Meih mingh haaix yie mingh. Yie zungv laengz daic weic meih. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox Ziouv oc, zeiz saah? Liemh mienh naaic gaax ninh, Naaiv meih nyei Ziouv fai? Meih caux ninh fai? Meih hiuv duqv ninh nyei fai? Yie mv hiuv duqv ninh. Mv zeiz nyei Ziouv, mv caux ninh. Mbuo buatc nyei saah? Liuz zuov taux maaih norm ziangh hoc oc, liuz Yesu daic liuz, ninh gorngv, Mbuo zoux haaix nyungc baac yie mv gunv aqv. Mbuo nyei Ziouv daic liuz, yie mingh mbatc mbiauz aqv. Yie mingh lorz mbiauz aqv. Maaih deix gan jienv ninh mingh. Mv baac zuov taux Ziouv oc, zuov taux ninh buatc Ziouv dongh haaix dauh yiem wuov koiv-hlen, buatc maaih dauh mienh yiem wuov ndoqv, buov jienv mbiauz yiem wuov, ninh zieqv duqv. Zuov taux Ziouv gorngv, Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Meih hnamv yie nyei fai? Ninh daaih oc, gengh zien-zien nyei hiuv duqv Tin-Hungh dongh haaix dauh. Liuz mbuo buatc oc, Singx Lingh njiec daaih Pentecost wuov hnoi, mienh gorngv mbuo deix mienh oc, ndongc naaiv nziouv nyei mienh, mbuo diuv nquin nzengc maiv saah? Bide oc, jiez gorn douc kuv fienx, mbuox mienh taux Yesu Giduc se dongh haaix dauh. Mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv taux ninh nyei maengc taux setv mueiz nor gorngv, ninh mv puix duqv hnangv ninh nyei Ziouv nor ding. Ziouv ding m'nqorngv yiem gu'nguaaic, ninh oix ding da'gangx, mv puix duqv. Ninh zieqv duqv oc, ninh fiev taux. Mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc maaih camv nyei mbuo heuc Yesu zoux Ziouv nyei. Mv baac yiem ndo nyei mbuo nyei hnyouv mbuo hiuv duqv ninh mv zeiz zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc naaic, zien nor mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv mi'aqv. Mv baac maaih camv nyei oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv nyei, mv baac Yesu mv zeiz zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Zuov taux maaih norm ziangh hoc ninh mbuo gengh zieqv duqv Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh mbuo mbuoqc Tin-Hungh, mbuo nyei siang-Ziouv. Sienx Yesu mienh naaic jangx jauv, mbuo mbuoqc mbuo nyei Tin-Hungh zoux mbuo nyei siang-Ziouv nyei mienh. Mv nyungc mienh naaiv mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, Saadaan, mbuo nyei loz-ziouv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo maaih loz-ziouv, maaih siang-ziouv. Mbuo nyei siang-ziouv naaic Tin-Hungh. Loz-ziouv naaic mienv nyei hungh oc, zinh ndaangc dongh mbuo zaangc nyei. Mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, mbuo nyei siang-ziouv nyei mienh. Mbuo zuqc ngaengc jienv mbuo nyei mienv nyei hungh, Saadaan, mbuo nyei loz-ziouv, hnangv Yaagorpc Sou da'4 zaang da'7 yiemc nor. Oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Nyiemc ganh zoux faix muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, nyiemc ganh yiem Tin-Hungh hatc maaz ga'ndiev nyei mienh, hnangv da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'5 yiemc taux da'6 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc gox wuov deix mienh gunv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix laanh fu-sux laanh, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix. Hnangv naaic, oix zuqc nyiemc ganh zoux faix yiem Tin-Hungh maaih qaqv nyei buoz-ndiev. Taux ninh dingc nyei ziangh hoc, ninh ziouc taaih meih mbuo faaux. Sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei orqv nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo nyei orqv nyei hnyouv oix zuqc nyunc mbuoqc cing-nzengc nyei Ziouv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zoux maux ceng-hlo nyei hnyouv oix zuqc nyunc mbuoqc Yesu Giduc. Weic zuqc oc, pou-tong mienh oc, mouz laanh weic zuqc zuiz bieqc baamh gen daaih, mouz laanh benx zuiz-mienh. Zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei juoqc setv yietc nyungc aqv, zoux maux ceng-hlo, gorngv mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh, mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc nyiemc, zuqc nyunc mbuoqc Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei doix-dekc nyei hnyouv naaic, mbuo zuqc goiv nzuonx daaih muangx Tin-Hungh, mbuoqc Tin-Hungh, gunv yiem Tin-Hungh hatc maaz ga'ndiev. Mv zeiz nor mbuo baamh mienh nyei hnyouv naaic mbuo doix-dekc, doix-dekc taux zien nyei jauv, doix-dekc taux cing-nzengc nyei jauv, doix-dekc Tin-Hungh nyei jauv. Pou-tong mienh nyei hnyouv naaic hnangv nor. Hnangv nor mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv nor. Da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux jiu-baang mienh mbuoqc. Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei. Da'yietv oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh heuc mbuo zuqc mbuoqc dongh Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei mienh. Sienx Yesu mienh aqv, Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc dongh mv deix mienh. Da'yietv nyungc oc, Tin-Hungh heuc mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa. Tidatc Sou da'3 zaang da'1 yiemc, oix zuqc tengx sienx Yesu nyei mienh jangx jienv. Ninh mbuo oix zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv gunv, oix zuqc ei jienv ninh mbuo nyei waac zoux, yaac liuc leiz ziangx zoux nyungc-nyungc kuv sic. Mv yiemc Ging-Sou nor, Tidatc Sou da'3 zaang da'1 nor, mbuox mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc jangx jienv. Mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa jien fouv oc. Oix zuqc ei jienv ninh mbuo nyei waac zoux. Mv baac mbuo nyei maengc mbuo zuqc zoux kuv sic. Sienx Yesu mienh nor, oix zuqc benx dongh longx jiex nyei baeqc fingx yiem norm-norm deic-bung. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor, benx longx jiex nyei baeqc fingx, benx kuv sic, zoux kuv sic nyei baeqc fingx. Yiem Lomaa Sou 13 zaang da'1 yiemc gorngv, dauh dauh oix zuqc muangx hungh jaa, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc hungh jaa maiv zeiz Tin-Hungh liepc daaih. Ih zanc zoux nyei jien maaih lingc nyei se Tin-Hungh liepc daaih. Maaih leiz gorngv mbuo mbuoqc hungh jaa jien fouv, dorngx mbuo mbuoqc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh liepc ninh mbuo daaih. Mv baac oc, mbuo sienx Yesu mienh oc, yiem da'yietv Bide Sou da'2 zaang 13 gorngv, weic meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo oix zuqc mbuoqc hlo gunv baamh mienh wuov deix yietc zungv, maiv gunv benx domh ziuh hungh, weic zuqc ninh mbuo nyei lingc gauh hlo jiex. Se gorngv, naaiv eix leiz hnangv nor, se gorngv hungh jaa nyei lingc fai leiz mv dorngc Tin-Hungh, mbuo oix zuqc muangx. Hnangv ninh mbuo heuc gong-zoh, mbuo buatc jiez sai oc, gong-zoh mbuo zoux nyungc zeiv, ninh mbuo zoux jien nyei mienh, zoux hlo mienh gorngv, meih mbuo maiv dungx douc kuv fienx. Maiv dungx mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Bide caux wuov deix gong-zoh mbuo dau, yie mbuo oix zuqc muangx Tin-Hungh, maiv zeiz muangx mienh. Gong-Zoh Sou da'5 zaang 29 yiemc. Naaiv naaic mbuo zuqc longc cong-mengh samx nyei oc. Se gorngv hungh jaa jien fouv mbuo zuqc mbuoqc. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv daaih heuc mbuo zoux nyei doix-diuc Ging-Sou, mbuo zuqc ei jienv zoux. Se gorngv ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei doix-dekc Ging-Sou, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv hungh jaa jien fouv gorngv heuc mbuo zoux duqv nyei mv baac doix-dekc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, da'yietv jiex nyungc oc, mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc mbuoqc hungh jaa. Maaih ziex yiemc Ging-Sou porv jienv mengh bun mbuo. Da'nyeic nyungc oc, oix zuqc mbuoqc diex maac. Ging-Sou ninh mengh nyei, Ko^lo^si Sou da'3 zaang 20 yiemc, fu'jueiv aah! Yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac, weic zuqc naaiv se zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo jangx jienv oc, mbuoqc nyei mienh maaih eix leiz gorngv, se gorngv meih mbuoqc nor, meih muangx, meih ei. Mbuoqc Tin-Hungh nyei mienh naaic, meih muangx Tin-Hungh waac, meih ei Tin-Hungh waac mienh, meih zuqc muangx diex maac naaic, maaih eix leiz gorngv meih zuqc mbuoqc ninh mbuo. Yesu ganh zoux nyungc zeiv oc, gorngv taux mbuoqc. Dongh ninh duqv 12 hnyangx nyei ziangh hoc, ninh mbuoqc ninh nyei diex maac. Yesu caux jienv ninh nyei domh mienh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh sie maengc zipv oc. Mbuo buatc taux liuz wuov zanc hnoi naaic, ninh caux jienv ninh mbuo doic, muoz-doic nzuonx mi'aqv oc. Ninh die mbuo lorz mv buatc ninh. Ninh mv gaengh nzuonx oc. Ninh yiem jienv wuov caux jienv mienh gorngv waac oc, caux jienv wuov deix maaih kauv Ging-Sou nyei mienh yiem wuov gorngv waac. Ninh domh mienh nzuonx mingh, ninh nzuonx daaih lorz, aengx nzuonx wuov mingh mv buatc ninh oc. Nzuonx taux ndaamv-jauv mv buatc ninh, aengx nzuonx taux wuov mingh lorz buatc ninh. Ninh gorngv, Hei, meih zoux hnyouv yie mbuo lorz mv buatc meih? Ninh gorngv, Hei, meih mv hiuv duqv yie mbuo yiem zaangc Diex nyei biauv oc. Wuov zanc hnoi nor mbuo buatc taux ninh hnangv nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Wuov zanc hnoi ninh caux jienv ninh maa mbuo nzuonx. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Lugaa Sou da'2 zaang 51 yiemc gorngv, Yesu ziouc gan jienv ninh mbuo nzuonx Naa^saa^letv Mungv, yaac muangx nzengc diex maac nyei waac. Mbuoqc ninh diex maac. Naaiv deix jauv-louc cuotv liuz, ninh nyei maa haaix zanc yaac jangx jienv. M'joux waac naaic jienv oc. Ninh muangx nzengc ninh diex maac. Mv deix jauv-louc ninh maa haaix zanc jangx jienv. Mbuo jangx duqv saah? Da'yietv jiex nyungc mbuoqc horngh nyei sic wuov, ninh gorngv mbuox ninh wuov deix bou, ninh gorngv haaix nyungc mbuo ei jienv zoux. Jangx duqv saah? Weic zuqc ninh jangx taux mv deix zungv waac. Oix zuqc muangx, oix zuqc mbuoqc diex maac. Naaiv zoux fu'jueiv mienh oc, zoux fu'jueiv faix coc zuqc mbuoqc diex maac. Hlo daaih benx domh mienh nor, mbuo zuqc tongx nimc diex maac. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Naaiv maaih eix leiz gorngv taux gorngv se gorngv domh mienh gorngv nyei waac doix-diuc Ging-Sou nyei, mv doix-dekc Ging-Sou. Sortv domh mienh heuc mbuo zoux waaic sic fai gorngv heuc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nor, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh lorqc. Mbuo hiuv duqv naaic yaac Ging-Sou ninh mengh jienv nyei. Mv baac sortv domh mienh gorngv nyei waac dongh doix-diuc Ging-Sou nyei, mbuo zuqc bun ninh mbuo gorngv nyei waac maaih hieh soux. Naaiv naaic hnangv nor, eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. So mv zuqc gorngv muonc oc, mv joux waac. Mbuo buatc taux da'nyeic nyungc hnangv nor oc, liuz nor, da'faam nyungc oc, mbuo mbuoqc taux lunx nyei mienh oix zuqc mbuoqc gox nyei mienh. Mv baac lunx nyei mienh oix zuqc mbuoqc gox nyei mienh. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc gorngv, meih mbuo lunx wuov deix m'jangc dorn fih hnangv nyei oix zuqc mbuoqc gox wuov deix gunv. Oix zuqc nyiemc ganh zoux faix, laanh fu-sux laanh, weic zuqc Ging-Sou gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv zoux maux mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix wuov deix. Naaiv mbuo buatc taux mbuo mienh nyei fingx nor, mbuo buatc mengh nyei, lunx nyei, mbuo njaaux taux ninh mbuo tongx nimc gox nyei mienh. Mbuo buatc taux gox mienh haaix dauh mv hiuv duqv, mbuo zungv nyiemc cien nzengc, zoux mbuo nyei gorx, zoux mbuo nyei dorc nzengc. Mbuo buatc mbuo nyiemc cien, mbuo zieqv duqv nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo buatc lunx wuov baan mienh naaic camv nyei oc, ninh mbuo mv oix tongx nimc. Ninh mbuo mv oix tongx nimc fai gorngv ninh mbuo mv oix mbuoqc. Mbuo buatc taux weic zuqc ninh mbuo oix doix-dekc, ninh mbuo hnyouv ngaengc taux naaiv deix jauv. Ih gitv lungh ndiev mbuo yaac buatc ngaengc nyei. So mbuo buatc sienx Yesu mienh lunx wuov deix, mbuo zuqc hoqc mbuoqc gox wuov deix. Mv daan hnangv, mbuo zuqc mbuoqc jiu-baang nyei bieiv zeiv oc. Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc gorngv, oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv fai bou nyei mienh oc, Tin-Hungh nyei bou mienh, yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Mv zeiz gorngv gunv oc, mbuoqc ninh mbuo goux. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo, goux meih mbuo nyei lingh wuonh oc, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei gong mbuox Tin-Hungh. Naaiv leiz gorngv jiu-baang mienh, mbuo mbuoqc dongh goux mbuo nyei mienh. Jiu-baang nyei mienh, dorh jiu-baang mienh, borng-buoz mienh, mbuo mbuoqc jienv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo goux mbuo nyei lingh wuonh. Weic zuqc hnyouv ninh mbuo zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo weic bun ninh mbuo njien-youh nyei zoux ninh mbuo nyei gong, maiv zeiz ninh mbuo nzauh. Naaiv yaac tengx, naaiv maiv haih tengx haaix nyungc meih mbuo. Mbuo buatc maaih camv nyei jiu-baang mienh oc, weic zuqc ninh mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh, ninh mbuo mv mbuoqc dorh ninh mbuo nyei mienh, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo ziangh nyei oc, bun dorh jiu-baang mienh maaih ziex nyungc nzauh, mv tengx duqv ninh mbuo oc. Weic zuqc mbuo buatc oc, sortv dorh nyei mienh ninh mbuo ndortv hnyouv, ninh mbuo mv jorm hnyouv dorh, mv jorm hnyouv njaaux, mv bungx laangc njaaux, gamh nziex mv njaaux zien leiz. Jiu-baang hnangv naaiv duqv nyanc longx nyei hnaangx, hnangv naaiv duqv nyanc longx miev nyiemz nyei dorngx. Gengh jienv gorngv bun mbuo oix zuqc mbuoqc jiu-baang nyei bieiv zeiv hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor. Liuz mv daan hnangv, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Aengx maaih yietc nyungc oc. Mbuo sienx Yesu mienh lengc jeiv zoux auv nyei mienh. Ko^lo^si Sou da'faam zaang 18 yiemc gorngv, zoux auv nyei mienh aah, oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. Hnangv naaiv se puix sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo buatc hnangv naaiv zoux puix sienx Ziouv. Yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang 21 mingh taux 24, yaac gorngv fih hnangv nyei, heuc zoux auv nyei mienh mbuoqc ganh nyei nqox hnangv mbuoqc Yesu Giduc. A'jang gorngv mbuox mbuo, mbuoqc dorngx oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mbuoqc oc, zoux auv nyei mienh mbuo mbuoqc mbuo nyei nqox, dorngx mbuo mbuoqc Yesu Giduc. Hnangv mbuo mbuoqc Yesu Giduc, kungx mbuoqc Yesu nyei auv haih ginv mbuoqc ganh nyei nqox hnangv. Mbuoqc naaic mv zeiz gorngv nyungc-nyungc buatc caux nzengc, mv zeiz gorngv gamh nziex meih nqox, mv zeiz gorngv meih nqox zoux mv horpc Tin-Hungh meih yaac mv klo, naaic mv zeiz oc. Fih hnangv nyei oc, mbuo zoux nqox nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Dongh zoux kuv bou, bieiv kuv nqox nyei mienh, horpc zuqc mbuoqc mbuo nyei auv caux jienv nyei. Weic zuqc hnangv nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, mbuo hnamv taux mbuo nyei auv nza'hmien buonc, mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc hnamv mbuo nyei auv, hnangv Yesu Giduc siev ninh maengc weic jiu-baang nor. Liuz wuov zanc hnoi mbuo longc qangx zoux sic bun mbuo nyei auv duqv longx, ziouc hungh hec nyei bun mbuo nyei auv mbuoqc mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo hnangv nor, mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, laanh mbuoqc laanh weic mbuo taaih Tin-Hungh. E^fe^so Sou da'hmz zaang 21 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Ninh njaaux taux i hmuangv naaic mbuo laanh mbuoqc laanh nyei. Mv baac se gorngv mbuo oix zuqc ginv haaix nyungc fai maaih haaix nyungc oix zuqc zoux, oix zuqc maaih dauh ginv nyei oc. Hnangv nor zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc mbuo ganh nyei nqox gorngv, meih ginv aqv. Mbuo zuqc bungx hnyouv hnangv nor nyei. Naaiv jienv nyei oc, mbuo gorngv taux naaiv hnangv nor, meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh. Naaiv se benx ginv nyei mbuoqc aqv. Ginv dorh ganh mingh bun ganh dauh goux, ganh dauh liuc leiz. Cuotv liuz mbuo mbuoqc Tin-Hungh bun Singx Lingh gunv mbuo, mbuo mv haih mbuoqc ganh laanh mienh, mv haih mbuoqc mbuo nyei nqox, fai gorngv mv gunv gorngv mbuoqc mbuo nyei gong-ziouv fai mbuoqc mbuo nyei bieiv zeiv fai cuotv liuz Singx Lingh zoux gong naaic mbuo mv haih zoux naaic. Naaiv hnangv yie gorngv nor, cuotv liuz mbuo mbuoqc Tin-Hungh bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, lungh ndiev naaic mbuo buatc oc, lungh ndiev naaic maiv maaih mienh aapv fai heuc fai haih kuinx duqv mienh mbuoqc ganh dauh mienh. Mv maaih haaix nyungc oc. Hungh jaa maaih lingc maaih leiz aapv heuc mbuo mbuoqc. Mv baac se gorngv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih mbuoqc. Hungh jaa maaih jienv lingc maaih jienv leiz mengh gorngv bun mbuo, mv baac mbuo mv mbuoqc ninh mbuo. Cuotv liuz mbuo mbuoqc Yesu Giduc weic mbuo zoux ei Yesu Giduc. Mv maaih mienh haih aapv duqv mbuo, mv maaih mienh haih kuinx duqv mbuo haih mbuoqc mienh. Sienx Yesu mienh naaic mbuo ginv mbuoqc laanh mbuoqc laanh, lomh nzoih taaih Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv laanh mbuoqc laanh weic mbuo taaih Tin-Hungh. Yiem sienx Yesu mienh nyei biauv zong oc, jiu-baang nyei mienh fai gorngv taaih Tin-Hungh mienh, mbuo haih laanh mbuoqc laanh. Se gorngv mbuo hnangv naaiv nor, hnangv naaiv zoux, mbuo gauh maaih horpc fim dongh eix, gauh maaih baengh orn yiem mbuo jiu-baang, yaac gauh haih ei oc, gauh maaih sic zoqc, maaih nyauv jauv zoqc, maaih lunc nyei jauv zoqc yiem mbuo nyei maengc. Ndaangc Ging-Sou gorngv nor hnangv mbuo zoux gong nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc mbuoqc gong-ziouv. Maaih mienh camv nyei oc, mbuo ganh ginv mingh zoux norm dorngx gong, mv baac mbuo mv mbuoqc ninh mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh Ko^lo^si Sou da'3 zaang 22 gorngv, zoux nouh nyei mienh aah, nouh naaic tengx mienh zoux gong nyei mienh oc. Zoux nouh mienh tengx mienh zoux gong. Yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung naaic mbuo mv heuc zoux nouh oc, mbuo gorngv yie mingh zoux gong nor hnangv. Zoux nouh naaic haaix jangx aiv haic nor. Mv baac yiem ganh norm deic-bung ninh mbuo corc longc joux waac nyei. Mbuo mingh haaix ndau, yie mbuo mingh maaic qaqv, yie mbuo mingh tengx mienh zoux nouh. Maaic qaqv duqv nyaanh oc. Zoux nouh nyei mienh aah, oix zuqc yiem maanc sic muangx meih mbuo baamh gen nyei ziouv. Maiv dungx kungx dorng ziouv nyei ziangh hoc zoux longx weic bun ninh a'hneiv hnangv. Oix zuqc hnyouv zingx nyei zoux weic bun meih mbuo taaih Tin-Hungh. Tidatc Sou da'2 zaang da'9 yiemc. Ninh gorngv mengh nyei, ninh gorngv, Ko^lo^si Sou ninh gorngv jienv hnangv nor, Tidatc Sou ninh hnangv nor gorngv, oix zuqc njaaux zoux nouh wuov deix yiem nyungc-nyungc sic mbuoqc ganh nyei ziouv, yaac zoux nyungc-nyungc weic bun ziouv a'hneiv, maiv dungx daaux nzuih. Mbuo buatc aac, zoux gong mienh caux gong-ziouv nzaeng jaax hnangv naaiv zeiz jauv oc. Ih jaax yiem mbuo deic-bung naaic, weic zuqc ninh mbuo leih go Tin-Hungh daaih, zoux gong nyei mienh oc, ninh mbuo beic ziouv mangc jienv ninh mbuo, ninh mbuo jorm hnyouv zoux dangh hnangv. Mv zeiz nor yiem mbuo deic-bung mienh ninh mbuo lueic mv oix zoux ziouv, mv oix zoux gong aqv. Ninh gorngv ih zanc oc, yiem mbuo deic-bung naaic gong maaih buangv nzengc mbuo nyei deic-bung, mv baac maaih mienh mv oix zoux gong. Ih jaax hnoi ninh mbuo gorngv ih hnoi naaic hnangv nor nyei aqv. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv nqemh duqv nyaanh camv, zoux nyungc gong duqv nyaanh camv, ninh mv oix zoux, ninh nyungc mv zoux. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zoux gong nyei mienh, yiem nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo muangx oc, weic zuqc mbuo ginv mingh tengx ninh mbuo zoux, mbuo ginv mingh muangx, mv maaih haaix dauh aapv mbuo zoux naaic. Mbuo ganh ginv mingh tengx ninh mbuo zoux norm gong, mbuo zuqc muangx ninh mbuo gorngv nyei waac. Se gorngv ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei mv dorngc Ging-Sou nyei waac, se gorngv ninh mbuo heuc mbuo zoux nyei dorngc Ging-Sou nyei waac, mbuo zuqc ginv zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh, ninh mbuo mv longc mbuo zoux, mbuo zuqc mingh ganh norm gong, dongh mbuo haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei. Naaiv hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mv haih zoux gong dongh bun dongh Tin-Hungh dingc nyei zuiz oc. Naaiv jienv nyei mbuo, mbuo zuqc zoux gong daaih benx kuv sic. Ging-Sou ninh gorngv benx kuv sic jauv, tengx mienh jauv. Da'yietv Bide Sou da'2 zaang 18 yiemc ninh gorngv, meih mbuo zoux nouh nyei mienh aah, oix zuqc mbuoqc meih mbuo nyei ziouv yaac taaih ninh. Mv daaih gorngv mv duqv daaux nzuih, mv daaih gorngv muangx ninh waac, oix zuqc taaih ninh. Maiv zeiz kungx mbuoqc hnyouv longx hnyouv ndaauv wuov deix hnangv, liemh doqc wuov deix yaac oix zuqc mbuoqc. Mbuo zoux gong nyei mienh oc, se gorngv mbuo maaih gong-ziouv hnyouv longx hnyouv ndaauv deix a'hneiv gorngv mbuo zoux, mv baac maaih deix gengh doqc nyei bun mbuo, mv baac mbuo ginv zoux gong nyei naaic, Ging-Sou heuc mbuo oc, oix zuqc mbuoqc ninh mbuo. Naaic mv zeiz Singx Lingh zoux gong nor, ninh mbuo gorngv nyei nyungc daaih zoux doqc bun mbuo, mbuo daaux nzuih, mbuo gorngv doqc ninh mbuo, mbuo gorngv waac-huv taux ninh mbuo. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, Ging-Sou heuc mbuo zuqc mbuoqc. Ganh nyungc nyei oc, siang-maengc naaic ganh nyungc nyei oc, doix-dekc taux baamh gen nyei maengc. Yesu Giduc zoux kuv nyungc zeiv bun mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv mbuo zoux nqox nyei mienh, zoux auv nyei mienh, zoux jiu-baang nyei mienh, zoux kuv nyungc zeiv bun taux mbuo zuotc taux gorngv oc, zoux nqox mienh naaic mbuo buatc oc, Ging-Sou gorngv Yesu siev ninh nyei maengc weic jiu-baang. Mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc weic auv. Se gorngv mbuo zoux nqox mienh, mbuo gengh zien-zien haih siev mbuo nyei maengc, haih siev mbuo nyei hnamv bun taux mbuo nyei auv, dongh auv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hungh hec nyei bun ninh mbuo mbuoqc, hungh hec bun ninh mbuo muangx, hungh hec bun ninh mbuo taaih mbuo nyei. Naaiv weic zuqc mbuo hnamv bun ninh mbuo duqv longx, mbuo zoux nyei sic bun ninh mbuo douh duqv longx, mbuo cau fiem taux mbuo nyei auv nor, ndongc haaix oc, hungh hec bun ninh mbuo nyei. Yie hnamv zaaic gorngv maaih dauh sieqv dorn gorngv ninh mbuo nqox hnamv gorngv ninh mbuo siev maengc nyei hnamv, cau fiem taux ninh mbuo kungx douh bun ninh mbuo duqv longx, cau fiem taux nyungc-nyungc dongh ninh mbuo zoux nyei sic nyei. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Yie jiex daaih yie mangc taux dauh mienh ninh gorngv, mv dauh mienh ninh gorngv mbuo hiuv duqv ninh nyei. Mv dauh mienh ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv haih gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu mienh. Se gorngv mbuo zoux m'jangc, mbuo mv hnamv mbuo nyei auv. Mbuo yaac mv haih gorngv mbuo zien-zien sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zoux m'sieqv mv hnamv mbuo nyei nqox, mv laanh mbuoqc laanh. Mbuo mv haih nor, weic zuqc naaic doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac. Naaiv benx Tin-Hungh nyei juoqc setv, Tin-Hungh fiem-fingx. Yesu ganh zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Ging-Sou mengh gorx bun mbuo hnangv nor mangc taux. Yesu naaic ninh doz benx dauh baamh mienh, mv daan gorngv ninh daaih njoux mbuo hnangv, ninh daaih zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Yesu ninh nyiemc ganh zoux faix, hnangv nor, taux yiem ziepc nzaangc jaax zuqc daic. Zeix daaih nyei mienh, Yesu zeix daaih nyei mienh oc, tuiv nzengc zaanh ninh, ki ninh, gorngv doqc ninh. Ninh gorngv guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv nyiemc ganh zoux faix oc. Ih hnoi mbuo duqv hoqc nyei oc, Ging-Sou mengh nyei heuc sienx Yesu nyei mienh, heuc jiu-baang nyei mienh mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo doqc Hipv^lu Sou 12 zaang da'9 yiemc yaac mengh, Yaagorpc Sou da'4 zaang da'7 yiemc yaac mengh, Singx Nzung Sou 81 zaang 11 yiemc yaac mengh, mbuoqc Tin-Hungh oc, bun Tin-Hungh maaih hatc maaz gunv mbuo nyei maengc. Hnangv Lomaa Sou 13 zaang da'3 yiemc, Bide Sou, 1 Bide Sou da'2 zaang 13 yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang mbuo buatc taux 17 yiemc, Ko^lo^si Sou da'3 zaang 18 yiemc. Mbuoqc se oix zuqc ginv, oix zuqc hoqc. Mbuoqc naaic mv maaih haaix dauh gorngv yie sienx Yesu, yie ziouc mbuoqc mi'aqv, mv zeiz oc. Mbuoqc naaic mbuo zuqc ginv, mbuo zuqc hoqc. Yietc nzunc mbuo zuqc ginv deix, mbuo zuqc hoqc deix, mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hoqc, mbuo mbuoqc nzunc ninh liuz, dieh nzunc mbuo buangh zuqc sic, mbuo zuqc hoqc, mbuo ziouc ginv mbuoqc nzunc ninh liuz. Se gorngv mbuo jaa hnangv nor zoux nor, jaa hungh hec bun mbuo ginv mbuoqc. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc nor, mbuo jaa ginv ngaengc nor, mbuo yaac jaa ngaengc. M'daaih hnangv mbuo buatc fu'jueiv faix mienh nor, mbuo mangc wuov dauh fu'jueiv faix ziangh hoc naaic, mbuo buatc ninh hnyouv mau nyei, ninh muangx waac nyei nor, yietc nzunc ninh muangx deix die maac nyei waac, muangx deix die waac, hlo daaih ninh yaac muangx nyei. Mv baac mbuo buatc wuov dauh fu'jueiv faix oc, hnyouv ngaengc gorx, gorngv haaix nyungc baac mbuo njaaux ninh naaic, mborqv ninh zungv nyiemv, mbuo hemx ninh, ninh mv muangx, mbuo njaaux ninh yietc nyungc mv zoux, mbuo buatc ninh faix ziouc ninh ngaengc jienv mingh, ngaengc jienv mingh, ngaengc jienv mingh, hlo daaih aengx gauh ngaengc jiex. Weic naaiv yie gorngv oc, mbuoqc Tin-Hungh naaic oix zuqc ginv yaac oix zuqc hoqc zoux hnoi-hnoi. Yiem mbuo sienx Yesu wuov zanc, mbuo jiez gorn mbuoqc Ziouv. Yiem naaic daaih hnoi-hnoi oix zuqc ginv mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo buatc gong-zoh mbuo mengh gorngv, Yesu gorngv, Daaih gan yie oc. Ninh mbuo gan jienv Yesu mingh. Yietc kang jiex kang mbuo buatc taux oc, ninh mbuo oix zuqc hoqc gan Yesu. Mv gunv maaih domh nziaaux cuotv daaih fai ni, domh wuom-laangc fai ni, mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc siou nzou fai ni oc, ninh mbuo zuqc mv maaih ga'naaiv nyanc fai ni, ninh mbuo ngorc fai ni, mienh camv maaih ga'naaiv nyanc, ninh mbuo zuqc hoqc sienx Yesu, oix zuqc hoqc mbuoqc Yesu nyei waac, mbuoqc Yesu nyei hatc maaz yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo ndongc naaiv buatc mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc, maaih ziangh hoc ninh mbuo zungv oc, corc mv mbuoqc Yesu. Hnangv maaih dauh gong-zoh ninh gorngv, caux Yesu 3 hnyangx, buatc Yesu yangh wuom, buatc Yesu heuc mienh nangh daaih, heuc sieqv 12 hnyangx, heuc mienh lunx mienh, heuc mienh gox mienh nangh daaih. Buatc Yesu uix 5000 dauh m'jangc zungv funx sieqv. Buatc Yesu zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, zorc baengc zoux ziex nyungc orqc. Mv baac ninh gorngv, mienh gorngv mbuox ninh, Yesu gorngv, Yie daic liuz yie aengx nangh daaih. Gorngv jienv mengh gorqv. Mv baac ninh gorngv, Yie mv buatc, yie buoz mv duqv nuqv jienv ding ding nyei kuotv nor, yie zungv sienx. Mv baac mbuo buatc Yesu daaih taux ninh nza'hmien, Yesu gorngv, Dorh meih buoz daaih nuqv nyei kuotv aqv. Mbuo jangx longx naaiv, Dorh meih buoz daaih nuqv nyei kuotv aqv. Ninh hnangv nor gorngv, Yie nyei Ziouv aac! Yie nyei Ziouv, yie nyei Tin-Hungh aah! Sorng mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc mengh nyei oc. Naaic oc, ninh sienx Tin-Hungh, ninh hiuv duqv gorngv Yesu zoux ninh Ziouv. Wuov deix naaic zeiz lorqc, mienh yie heuc ninh zoux Ziouv nyei lorqc. Mv baac ninh mv zeiz ninh mbuo Ziouv oc. Mbuo gorngv nyei, yiem mbuo nyei maengc mbuo yaac maaih lorqc. Nzunc baav mbuo gorngv, mbuo daux gaux mbuo gorngv, Ziouv naaic, norm hoc norm hnoi mbuo zungv bun ninh gunv mbuo nyei maengc. Mbuo zungv ei ninh, mbuo zungv muangx ninh. Mv baac mbuo gorngv heuc ninh zoux Ziouv. Mbuo daux gaux mbuo gorngv Ziouv, dengv Ziouv nyei mbuox. Mv baac zien-zien ninh mv zeiz Ziouv. Mbuo mouz laanh mienh mbuo duqv jiex, weic zuqc gong-zoh mbuo, ninh mbuo yaac duqv jiex nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux Tin-Hungh longx, Tin-Hungh naaic ninh longx haic nyei Tin-Hungh. Mv baac ninh oix mbuo ginv mbuoqc ninh, ginv muangx ninh nyei waac, ginv ei ninh nyei waac, ginv nyunc oc, nyunc mbuo dorh mbuo ganh mingh yiem ninh hatc maaz ga'ndiev. Mbuoqc naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh ninh mv zeiz aapv oc, ninh heuc mbuo, Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux, mv baac mbuo zuqc ginv mbuo ganh hnangv zoux baeng nor, mv joux waac hnangv nor. Hnangv zoux baeng mienh, meih ginv benx baeng mienh, meih ginv mbuoqc ninh mbuo. Baeng, zoux baeng-bieiv jiex oc, meih zuqc zorqv yieqv ninh mbuo. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Yiem mbuo sienx Yesu wuov zanc, jiez gorn mbuoqc Yesu. Hnoi-hnoi mingh wuov douc mbuo zuqc mbuoqc Yesu. Tin-Hungh ninh nongx gorx bun mbuo, mbuo zuqc mbuoqc ninh. Mbuoqc Tin-Hungh nyei fuqv naaic gengh maaih orn-lorqc yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv yiem ih seix, yiem nqa'haav hingv wuov seix. Yie naaic gaax mbuo oc, haaix nyungc dangv jienv mbuo bun mbuo mv mbuoqc ninh? Haaix laanh mienh fai oc, dangv jienv mbuo bun mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh? Yiem mbuo maengc naaic, yiem naaiv Ging-Sou maaih camv nyei oc. Maaih mienh laaix diex maac. Maaih mienh laaix diex maac, ninh gorngv, meih mv hiuv duqv nyei die nyei maa mbuo yie dangh haih mbuoqc. Maaih mienh laaix auv fai laaix nqox, ninh gorngv, yie mv haih mbuoqc. Yie mv haih mbuoqc nyei nqox, meih mv hiuv duqv nyei nqox. Maaih mienh oc, ninh gorngv, nyei gong-ziouv meih mv hiuv duqv, meih mv zoux gong nyei naaic, meih mv hiuv duqv ninh mbuo ndongc haaix waaic, yie mv haih mbuoqc. Maaih mienh gorngv, hungh jaa deic-bung naaic waaic haic, yie mv haih mbuoqc. Maaih ziex nyungc nyei oc, mbuo haih dorh ziex nyungc daaih gorngv. Mv baac Ging-Sou heuc mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh. Sienx Yesu mienh oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh bun hatc maaz wuov deix, weic bun mbuo duqv longx. Yesu zoux mbuo nyei nyungc zeiv taux mbuoqc nyei jauv. Ninh zoux doh mienh, singx dorn, mv baac ninh mbuoqc Zaangc Diex. Nyiemc ganh zoux faix, benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, yiem naaiv baamh gen mbuoqc Zaangc Diex nyei eix zoux taux ding daic. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh mv ndaam jiex mbuo baamh mienh zuiz, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Ninh zuqc ndaam mbuo baamh mienh zuiz oc. Ninh kouv gorx. Ging-Sou ninh gorngv ninh hanc zuqc siangx cuotv nziaamv, hanc ndiev cuotv nziaamv. Ninh gorngv, mv baac ninh gorngv, se gorngv haih nor, haih nor bun norm zaanv jiex mingh, bun yie mv zuqc ndaam mv deix mienh nyei zuiz. Mv baac mv zeiz nyei eix oc, ei Zaangc Diex nyei eix, weic zuqc Zaangc Diex paaiv ninh daaih ndaam mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ninh zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex zorqv zuqc huin ninh nyei hmien weic zuqc ninh nyei Dorn ndaam mbuo nyei zuiz. Yesu ninh gorngv, mv zeiz nyei eix, mv baac ei Zaangc Diex nyei eix. Ninh mbuoqc Zaangc Diex nyei eix. Zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc taux oc. Yesu, ninh gorngv, Yesu yiem tin-dorngh njiec daaih, mv baac ninh mv sueih ninh ganh nyei eix. Ninh ei paaiv ninh daaih wuov dauh. Yo^han Sou 6 zaang 38 yiemc mengh mengh nyei gorngv, se gorngv mbuo hoqc duqv yaac ginv mbuoqc Tin-Hungh, ginv mbuoqc dorh mbuo, goux mbuo nyei mienh, mbuo haih laanh mbuoqc laanh yiem mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv nyei waac, se benx zoux Ziouv nyei eix, benx ninh nyei eix, benx ninh nyei oix bun taux mbuo. Mbuo yaac haih maaih sung nyei maengc, maaih baengh orn nyei maengc, maaih orn-lorqc nyei maengc. Naaiv mbuo mangc taux nzunc nzunc nyungc zeiv oc. Nzunc nzunc i hmuangv maaih sic. Yietc kang mbuo buatc taux ninh mbuo dorngc naaic, ninh mbuo mv laanh mbuoqc laanh. Mv gunv haaix nyungc baac, ninh mbuo maaih haaix nyungc sic baac, zorqv ninh mbuo maaih nzunc sic mbuo mangc oc, mbuo laanh mbuoqc laanh nyei fai oc. Liuz wuov zuqc mbuo oc, mbuo hnamv, mbuo zoux nqox mbuo hnamv daaih, yie hnamv nyei auv hnangv Tin-Hungh hnamv jiu-baang siev ninh maengc fai? Maaih sic naaic mv hnangv nor. Hnangv nor zoux auv mienh naaic gaax, yie mbuoqc nyei nqox hnangv yie horpc zuqc mbuoqc Tin-Hungh fai? Mv mbuoqc hnangv nor. Hnangv nor mbuo buatc taux nzunc nzunc mbuo maaih sic mbuo buatc taux naaiv. Hnangv naaic se gorngv mbuo hoqc taux oc, mbuoqc Tin-Hungh, laanh mbuoqc laanh, liuz mbuoqc dongh Tin-Hungh heuc mbuo mbuoqc nyei, mbuo nyei maengc gengh sung camv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv, maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, haih mbuoqc Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo baamh mienh, yie mbuo nyei hnyouv gengh orqv, hnyouv gengh ngaengc, hnyouv gengh maaih doix-dekc Ziouv, hnyouv mv nyunc mbuoqc Ziouv. Mv baac laengz zingh Ziouv, meih mbuo bun yie mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh, weic yie mbuo sienx Yesu Giduc, meih fioux yie mbuo, bun yie mbuo haih maaih siang-hnyouv daaih. Mv gunv gorngv zinh ndaangc yie mbuo hnyouv ndongc haaix ngaengc, meih haih bun yie mbuo hnyouv mau. Zinh ndaangc yie mbuo hnyouv ndongc haaix jieqv, meih haih fioux daaih benx baeqc nyei. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic, haih ei Ziouv nyei za'eix, bun yie mbuo haih ginv hnoi-hnoi mbuoqc meih. Mv daan gorngv yie mbuo sienx Yesu wuov norm ziangh hoc yie mbuo mbuoqc meih hnangv. Hnoi-hnoi dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc oix zuqc ginv nyei jauv, buangh zuqc oix zuqc zoux nyei sic, mv gunv gorngv yiem yie mbuo gong caux yie mbuo gong-ziouv, mv gunv gorngv yie mbuo yiem biauv zong caux yie mbuo auv caux yie mbuo nqox, mv gunv gorngv yie mbuo yiem naaiv baamh gen caux hungh jaa jien fouv, mv gunv gorngv yiem jiu-baang caux dorh jiu-baang nyei mienh, bun yie mbuo ginv mbuoqc meih, ginv muangx meih nyei waac, ginv ei meih nyei waac weic taaih meih, O Zaangc Diex. Jienv nyei naaiv benx nyungc mbiuv taux sienx Yesu mienh. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, yie mbuo gengh mv haih ginv mbuoqc. Mbuoqc naaiv mv zeiz baamh mienh nyei hnyouv. Ei muangx naaic mv zeiz baamh mienh nyei hnyouv. Baamh mienh ninh mbuo maaih doix-dekc taux mv deix sic. Mv baac kungx Singx Lingh zoux gong tong taux meih waac Ging-Sou bun yie mbuo haih hnangv nor hnangv. Weic naaiv yie mbuo ziex dauh yie mbuo gengh leih go, ziex dauh yie mbuo gengh ngorc oix hnangv nor nyei. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh yie mbuo. Zaangc Diex, mangc gaax yie mbuo nyei maengc, mangc gaax haaix norm dorngx, mangc gaax yie mbuo zoux nyei haaix nyungc, haaix kang, haaix norm dorngx dongh yie mbuo mv bun Ziouv gunv jienv yie mbuo nyei maengc. Tov Singx Lingh njiec yie mbuo hnyouv, bieqc yie mbuo hnyouv daaih zaah taux ndo nyei longc Ziouv nyei waac mingh taux yie mbuo mbungv-fim mbungv-daux nzengc. Mangc gaax haaix norm dorngx dongh yie mbuo corc mv gaengh bun Ziouv zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo buatc taux meih nyei gong-zoh maaih deix gan meih 3 hnyangx, maaih norm ziangh hoc taux ninh mbuo maengc, ninh mbuo buatc meih nangh daaih, ninh mbuo gorngv meih gengh zoux Ziouv, meih zoux Tin-Hungh, bun ninh mbuo hnangv naaiv zieqv duqv. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih naaiv norm ziangh hoc, maaih naaiv norm qangx yiem mbuo maengc, bun yie mbuo gengh buatc meih se Tin-Hungh, zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo Hungh. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.